Konstrusaun bairru militár tama ona iha Planu Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 nian. Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano Pedro Klamar Fuik afirma, bairru militár ne'ebé lokaliza iha Beduku, no planu ne'e tama ona iha OJE 2025, no iha bairru militár ne'e iha mós infraestrutura bázika. Aleinde ne'e, governu sei tau konsiderasaun ba komunidade ne'ebé hela iha área Beduku nian, bainhira estabelese unidade militár iha área ne'ebá. Mak iha Beduku nian loos, tama ona iha prosesu de orsamentasaun ba 2025. Para além de bairru ne'e, iha mós infraestrutura sira seluk, mas ida-ne'e ha'u seidauk bele ko'alia buat ida, to'o buat hotu-hotu ne'ebé mak ita hakarak bele realiza ida por ida. Depois, señoras e senhores sira bele ko'alia ba públiku saida mak ita halo, saida mak ita seidauk halo. Sin, sin, tau em konsiderasaun situasaun hotu-hotu, kuandu ita atu estabelese unidade militár ida, ita tau em konsiderasaun populasaun ne'ebé mak iha terrenu, terrenu ne'e pertense ba sé, i ita halo karik unidade militár ruma bele estraga meiu ambiente karik, ita tau hotu em konsiderasaun hanesan estudu. Ha'u seidauk bele hatete uma hira mak sei bele halo, porque o mais importante ita komesa bairros militares, bolu rezidénsia militár. Entretantu, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, atu halo bairru militár ne'e sei inklui buat barak, hanesan uma ba akomodasaun militár nian, sentru konvoiu, no sentru klínika, harii eskola, kapela, fatin parajen karreta no motór no seluk tan. Uma ne'e depende ba ekipa nasaun, ita iha planu mestra ona. Bairru militár ne'e inklui buat barak ne'e. Uma ba akomodasaun ba ema família ida, depois tenke iha buat be sentru sira be konvíviu ninian, hanesan be sentru klínika, eskola, iha tan saida, kapela, buat barak-barak ne'ebá para atividade sira ne'ebé sira halo ne'e, tenke hotu ba, fatin para parkeamentu para karreta, para motór, buat sira-ne'e tenke. Ita iha planu mestra iha, mas ita depois iha be implementa ne'e, hanesan be de forma modulár ne'e, kala halo uluk saida, agora ita liberta ona rai, agora faze be liberta rai. Liberta rai, depois planejamentu rai nian, depois mak halo konstrusaun fízika. Ne'ebé ita tenke obedese be regras sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.